Sa mga pangenot na bareta, 28 opisyal kan PNP Bicol nagsumiter nin courtesy resignation katakod kan pigbubusol na internal cleansing kan DILG. 4 na persona erido sa magkakasuway na diskwido sa Albay, Camarines Sur asin Catanduanes. Lalaki erido kan pagsasaksakon sa Piyudoran. Asin anti-carnapping campaign kan Highway Patrol Group Bicol mas pinaigot. Maray nga hapon, Miyerkules, Enero 11, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Uragon Legazpi. 28 opisyal kan PNP Bicol nagsumiter na nin courtesy resignation katakod kan pigbubusol na internal cleansing kan DILG. Lampas naman sa 2,000 na personahe kan PNP Bicol, natauan ning masalangkaw na ranggo. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. 2,530 na mga personay kan PNP Bicol ang nakabalik sa ugma sa ginibong oath-taking, donning asin pinning of ranks bilang second-level uniform personnel na ginibo sa Campo General Simeon Ola. Sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol, 184 na police commissioned officers asin 2,346 man na non-commissioned officers ang mga napromotir. 4 ang napromote bilang police lieutenant, 12 sa police major, 86 ang police master sergeant, 96 ang Police Executive Master Sergeant, 180 naman ang Police Senior Master Sergeant, 168 ang Police Chief Master Sergeant, 172 ang Police Captain, 930 naman ang Police Staff Sergeant, mantang 951 naman ang napromote bilang Police Corporal. Good thing is, hindi umulan. Yun lang naman ang inaanaw namin eh. Yun lang naman ang inaalala namin sa mga promotees natin dahil super dami, hindi kami magkaroon ng plan B for them. Sa pagkakapromote kan mga nasabing personay, sinabi ni Kalubakib, kaakibat man kaini ang dugang na responsibilidad. Siyempre, added rank, added salary yan. But, added responsibility din po yan dahil several of them, siyempre, maglilid na ng unit. Yung mga dating mga police chief master sergeant, mga executive master sergeant na somehow ilalaag na sila sa mga posisyon na commensurate po sa kanilang mga rank. Mientras tanto, kan Enero 9, 28 personahes man kan PNP Bicol ang nagsumiter na kan sa indang courtesy resignation. Sigun kay Kalubakib, pagpapahiling man subot ninda ininin suporta sa courtesy resignation na pigbubusol ni DILG Secretary Benhur Abalos. Sinusunod lang din po ng Philippine National Police kung ano po ang tama na gawin. Alam naman po natin this is all for the internal cleansing of the PNP organization. And naipaliwanag na rin po sa kanila yung mga repercussion ng resignation. Magigiromdoman, Enero 4 ngunya na taon kanipig orden ni Abalos ang courtesy resignation o voluntary resignation sa mga personay kan PNP na obhetong masapaigot ang internal cleansing kan organisasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Maria Lorenzana. Lolo erido kan masa bitanin motorsiklo sa Daraga Albay. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Iriduan si 76 anyos na si Francisco Ansano kan Barangay Banyag, Daraga Albay matapos na aksidenteng maligis nin motorsiklo alas 6 kasubagong aga sa nasabing lugar. Sa impormasyon, mabalyo kuta sa ibong natinampo ang biktima. Alagad posibleng daynahiling ang papaabot ng motorsiklo na nagresulta sa nasambit na aksidente. Tulos man na naipaabot sa Daraga Emergency Response Service ang insidente asin tinaawan ng asistensya medikal ang biktima. Siguro dahil niya nareparo ining paadang-adang na motorsiklo na kung saan aramtaman minsan ang flexes kan sa tuyang mga lolo ay medyo iba na, maluya na ang sa indang pagmati.
maluyan na ang sa indang pagiling, asin maluyan na ang sa indang pagmati. So driver kan motorsiklo, yaom lang po duman sa hospital na pig-atenderan niya man po ang sa iyang na bangga. Lugad sa payo ang sinapo kan biktima asin padagos pang pig-obserbaran sa ospital. Na bago po kita magbalyo sa ato yung mga tinampo, hilingon ta po, wala tuo. Asin dangugon ta kung may mga paharani or may nagbubusina ng mga sakayan para ensure ta muna na bago kita magbalyo sa ato yung mga tinampo ay safe po kita para dahil po kita maging biktima kan anuman ng mga aksidente. Patanid kan PNP sa publiko, maging maingat permi sa pagbalyo urog na sa mga mayor na tinampo kung sain maririkas asin darakulang bihikulo ang nagaaragi. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laorny Miranda. Estudyante ridukan mabangga nin truck sa Ragay, Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Hiling pa sa video na ini ang pag-aragap kang otoridad sa 14 anyos na lalaki na nabangga ning delivery truck sa tinampong sakop kang barangay Liboro, Ragay, Camarines Sur. Pasado alas 12 ning hapong kasudma. Sigun sa Ragay Municipal Police Station, sakay kang bisikleta. Pasiring ko ta ang biktima sa saindang eskwelahan. Mantanghali naman ang delivery truck na pigmamaneon ni Roel Colas sa Parañaque City asin pasiring ko tang Albay. Mantang pigbabaybay kan truck ang nasambit na tinampo. Nawa aran subot inining kontrol sa manibela rason nga ni kaunon ang gilid na linya asin mabangga ang biktima. Kung pagal na kita, pwede po kita siguro magpahingalo. And then, maging cautious po sa mga kasabatang sakyan. Mag-ingat na lang po permi para maiwasan ng mga organic insidente po. Sa ngunyan, nagpaparayray pa ang biktima sa ospital uli sa mga sinapong lugad. Nagsaw po siyang injury sa bitis. Sa bitis, tapos medyo yung payo yan, parang tuminama sa payo kang truck. Medyo nagkulog daw. Kaya agad na dinner sa BMC pagkatapos kang pangunang lunas sige sa Ragay District Hospital po para lalong maobserbahan kung ano ang kondisyon kang biktima. Sigun kay Broso, bakuin ang primerong aksidente sa tinampo. Urog ng kadakol pang pigpapatrabahong tinampo sa lugar. Alos ang sarong simana, siguro ibang mga tulong insidente nga harog kayo ni. May nababangga, may nagkakabangga dahil po sa kondisyon kang kasama yung highway. Ang kalsada kaya medyo delikado, grabing lubak, madilim, madiklum, lalo sa banggi, madiklum ang highway, kulang po sa mga ilaw. Sa presente, nasa kustudiya na kang Ragay MPS ang sospek, asin posibleng maampang sa kasong reckless imprudence resulting to physical injury and damage to property. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki ridukan pagsasaksakon sa Piuduran. Asin duwang persona rido sa banggaan nin motorsiklo asin tricycle sa Catanduanes. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik-an ako Bicol Online TV. Lalaki erido kan pagsasaksakon sa Pyuduran. Sospek na nagpurbar na magdulag, tulos man na nadakop kan otoridad. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Irido ang 23 anyos sa si Gerald Murillo matapos na pagsasaksakon kan 23 anyos na sospek na si Acelo Santillan sa Barangay Marigondon, Pyuduran, Albay. Pasado alas 4 ning hapon kan Lunes, Enero 9. Sa impormasyon kang Pyuduran MPS, mantang nakikiinuman si Murillo sarong kan sa iyang amigo. Bigla na sanang uminabot si Santillan na nasa impluensya maning alak na may darang kutsilyo asin dumana pinagsasaksak ang biktima. Tama sa abaga asin likod ang sinapo ni Murillo na tulos man na naidara sa ospital. Nancy Oprasyo po, nag-irinuman duman sa harong ni Nancy Oprasyo. Ngunyan po, nag-abot po si suspect. Pag-abot po kan suspect, may daradaang sarong kutsilyo. Dun pag-abot naman, winasiwas na sa kutsilyo, kanailing na sa victim, pinagsasaksak na po kan suspect. Nagpurbar man ang sospek na dulagan ng krimen na sa iyang nakumitir. Alagad tulos man na naarestar sa ginibong hot pursuit operation kang kapulisan. Nadakop ni po, makapag-respond din, nadakop ni sa suspect. Tapos ngunyan po, tigpailan na inquest case kasubang sa Legal Prosecutor's Office. Hasta sa presente, dai pa malinaw sa otoridad kung ano ang naging motibo kang sospek sa pananaksak. Sa presente, nasa kustodiya na kang Pyuduran MPS ang sospek, maging ang ginamit kaning kutsilyo para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwang persona erido sa banggaan nin motorsiklo asin tricycle sa Catanduanes. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. Irido ang 75 anyos si Ruben Marino, retiradong paratokdo asin residente kan Barangay Kabugaw, Bato, Catanduanes, matapos na mabangga ng motorsiklo sa Barangay Del Pilar, Viga, Catanduanes, alas 3:30 nin hapon kasuodma. Sa impormasyon kan MDRRMO Viga, posibleng na-slide ang motorsiklo na pigmamaneo kan sospek na si Maclean Marino, estudyante kan Catanduanes State University asin residente kan Barangay Magsaysay, Parehong Banwaan, rason para mabangga kaini ang tricycle ni Marino. Nagsasig kanin possible na fracture sa right leg. So, di na lang ito sa bilakagabi pa, subanggi pa. Tulos man ang narespondihan kung otoridad ng insidente asin dinaraan mga biktima sa Viga District Hospital na pag-araman man sa investigasyon na magparehentes man sana ang mga biktima. So, siguro sa mga motorsiklo natin, mag-ingat na lang, lalo na kung maulan kasi alam na natin na ang mga daan natin ay madulas. Kaya doble ingat na lang po sa mga motorista, lalo na kung single yung motor na dala nila. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad sa pangyayari. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Anti-carnapping campaign kan Highway Patrol Group Bicol mas pinaigot. Detalye sa istorya nila Arnie Miranda. Sa tahaw kan makusog na pagbagsak kan uran kasubagong aga, padagos ang personahes kan PNP Highway Patrol Group Bicol sa pagkondusir ng checkpoint sa kalabaan tinampong sakop kan Barangay Busay sa Daraga Albay. Saro sa mga napara ang motoristang si Lloyd. Para kay Lloyd, bentahe na nagkakaigwan ng checkpoint hulita sa siringdang lakdang na kukurtar o posibleng mapugulan ang kriminalidad sa dalan. Mas maigot na checkpoint, mas maray subuot. Sa akin po, okay naman po yun para sa safety naman po yun. Kasi yung mga ating mga drivers sa mga kalsada, kailangan safety talaga. Yung mga kompleto yung mga nagbabiyahe, kompleto yung mga papel nila.
Apwera sa mga motorsiklo, kasabay man na pigpara kan HPG ang mga pribadong bihikulo. Siligao City Councilor Amado Manlangit, saro man sa mga napara. Ug madaas siya na mahiling an espuersos asin dedikasyon kan kapulisan sa saindang trabaho. May security naman yung motorist. Okay naman po yan. Regular naman nilang yan. Okay yan. Sa akin, alam problema po yan. Para maiwasan naman baka merong mga ibang bad elements ba. Para naman kay John kan Ginubatan Albay, maray man na may checkpoint ang kapulisan. Para sa safety rin po ng mga driver po. Mas okay po yun para yung mga pasaway po na driver po. Sigun sa hepe kan Highway Patrol Group Bicol na si Police Colonel Erwin Rebellion, regular sindang nagkukondusir ng checkpoint na parte pa kan kampanya ninda sa Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code. Asin parte man kan sa indang anti-carnapping operation na pinagigibo ninda kada semana. Kita dahil baka may matimingan kita kasi Bicol is the transshipment point of this vehicle going to Visayas and Mindanao. Dito po dinadaan. Ang isang daan pa po isa Batangas. So nagbabaka sakali po tayo through this operation na baka may makita tayong mga karnap na sasakyan galing sa Metro Manila. Katuwang man kan HPG ang Land Transportation Office. Pira sa mga pirminindang pigcheck iyo ang rehistro kan bihikulo, lisensya kan driver, estado kan auto asin iba pa. Since I assume only November 26, compliant naman po. It's goes to say na yung mga Bicolano disiplinado na, nagre-rehistro na ng sasakyan, nagiging compliant na, alam na nila yung mga traffic rules and regulation. Sa mga tao ko, na-observe ko, compliant tayo mga motorcycle. Okay? Ang particular na tayo dun sa 4 wheels. Kasi sinasabi nila hindi daw kami nagpapara ng 4 wheels. Mali po yun. Mali po. Mas pinapara po nga namin yung mga 4 wheels na sasakyan. Kasi ito po yung mga sasakyan na galing sa minsan talon, minsan karnap, minsan sinasakyan ng mga epekto. Tawan doon man kan hepe nagabos na bihikulo pigcheck ninda. Suway sa mga arag-arag kan ibang driver na pili sa naman ang saindang pigpapara sa checkpoint. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laorne Miranda. Asiniyanan katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat.